A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mangc gaax mbuo gorngv taux deix Dingh Gong Hnoi nyei jauv orqc. Dingh Gong Hnoi se longc jienv nyei fai? Zoux hnyouv ga'naaiv oix zuqc dingh gong, dingh weic haaix diuc? Liuz maaih haaix dauh oix zuqc dingh gong orqc? Jiex ndaangc mbuo gorngv taux naaiv deix jauv-louc nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh maaih joux waac nor mbuo gorngv mborqv lorh mborqv nzox. Mborqv lorh mborqv nzox se zoux haaix nyungc ga'naaiv? Naaiv se benx waac-beiv orqc. Se gorngv mbuo mborqv lorh mborqv nzox se bun cing mbuo maaih yinh maaih haaix nyungc ga'naaiv mbuo qiemx zuqc mv deix daanh baah lorh nzox lorh haaix, mbuo mborqv daaih qom-qau nyei haaix dauh yaac haiz nzengc wuov nyungc orqc. Mbuo gorngv mborqv lorh mborqv nzox. Mv baac se gorngv mbuo beiv daaih gorngv nor benx haaix jangx mbuo lorz ga'naaiv lorz mv buatc. Mbuo lorz ga'naaiv mv buatc nyei ziangh hoc mbuo mv zeiz sekv-sekv nyei lorz hnangv, mbuo lorz dangh nor, mbuo qiex jiez, mbuo yaac haih nauc, mbuo yaac haih lorz mienh, haih naaic mienh nyei hnyouv nyungc ga'naaiv yiem haaix, lorngx jienv naaiv jiex haaix ndau mi'aqv, haaix dauh zorqv nyei mingh, haaix dauh tiuv dorngx, haaix dauh suiv dorngx, haaix dauh nyopv nyei mingh orqc. Mborqv lorh mborqv nzox nyei orqc, se bun cing gorngv haaix jangx ndau waac qaqv nyei lorz ga'naaiv, lorz mv buatc naaiv mbui nyei wuov nyungc waac gorngv mborqv lorh mborqv nzox. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Laengz zingh Tin-Hungh hnyouv jangx beiv hnangv domh koiv, maaih hnyouv korv-lienh oix njoux yie zungv zuiz-mienh. Yie ganh hnamv taux Ziouv Tin-Hungh nyei en zingh, maiv maaih nyanc zinh nyanc waanc haih diuh duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Sienx Ziouv Yesu maaih haaix nyungc bun bungx hnyouv, Njoux Ziouv Tin-Hungh ninh ganh caux mbuo dongh yie. Maaih baengc nyei hnoi Ziouv ganh oix zorc oix orn hnyouv, maiv zieqv mbuo buangv haaix nyungc bungx bun Ziouv Tin-Hungh. Jomc yaac zueiz fingx da'faanh doz hnoi jiex hnoi, muangx doic horpc hic, maiv maaih haaix nyungc buonc fiev. Laanh zuqc hnamv laanh, dongh mbuo horpc dimc nyei jauv. Yiem Ziouv nyei en zingh mbuo gengh horpc zuqc dapv ziex. Oix gorngv laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih winh Ziouv nyei en zingh. Kungx jouh baengh waac oix gorngv mbuo Ziouv yie hnamv meih, maiv gunv yie benx haaix nyungc, yie corc hnamv meih nyei. ziec, oix gorngv laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo. Maiv maaih haaix nyungc haih winh Ziouv nyei en-zingh. Kungx jouh baeqc waac oix gorngv mbuox Ziouv yie hnamv meih. Maiv gunv yie benx haaix nyungc, yie zorqv hnamv meih nyei. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux Dingh Gong Hnoi nyei jauv, fai siou Dingh Gong Hnoi, siou da'cietv hnoi nyei wuov hnoi orqc. I^saa^laa^en nyei mienh yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih, Mose mingh zipv Ziouv nyei lingc daaih camv diuh nyei, dorh daaih njaaux ninh mbuo, dorh daaih mbuox ninh mbuo. Liuz 10 diuh lingc gu'nyuoz nyei yietc diuh se gorngv taux dingh gong nyei jauv. Se gorngv mbuo maiv gaengh sienx nyei mienh nor, mbuo hiuv duqv gorngv loz-hnoi mbuo mv haih duqv dingh gong. Hnoi-hnoi oix zuqc mingh zoux gong. Ndongc haaix kouv yaac oix zuqc mingh. Ndongc haaix oix njormh maiv oix jiez sin yaac oix zuqc mingh. Mbiungc-suiv ndongc haaix nyei hoz, namx yaac namx, maiv oix kuatv zuqc, maiv oix bun lui-houx ndorn, mv haih fungc zoux oix zuqc mingh. Dingh gong se benx norm hnoi dongh waac dauh dauh mienh zungv oix haic nyei. Zoux fu'jueiv nyei mienh gauh yaac fatv oix dingh gong hnoi, baan mv duqv. Haaix zanc cingx daaih taux dingh gong hnoi mbuo maiv zuqc mingh ndeic, maiv zuqc kouv, maiv zuqc jiez sin nziouv, maiv zuqc mbiungc-suiv pinx, maiv zuqc nyutc pui, maiv zuqc mbiungc liemh. Mbuo haaix zanc yaac jangx jienv zuov jienv oix maaih dingh gong hnoi. Mv baac naanh lorz aqc duqv lorz dingh gong nyei zeiz nyei saah? Se gorngv mbuo mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, mbuo lauh lauh mbuo duqv gingc nzunc, mbuo se daaih duqv dingh gong. Dingh gong se mv mingh ndeic zoux gong, mv faaux liangx, mv faaux ndeic. Mv baac mv zeiz gorngv mbuo duqv kungx lorqc. Yiem biauv mbuo yaac maaih biauv nyei gong zoux nyei. Mv baac se maiv zuqc mingh faaux wuov jiex mbong, faaux wuov jiex ndeic-zorng. Ih zanc mbuo maaih mienh muoz-doic dongh waac maaih deix mbuo sienx liuz aqv, mv baac zinh ndaangc nyei ziangh hoc mbuo mv gaengh sienx orqc. Mbuo hiuv duqv gorngv dingh gong se benx mbuo gingc nyei hnoi. Naaiv se mbuo mouz dauh mienh hiuv nyei. Loz-hnoi mbuo mv gaengh sienx Ziouv nyei ziangh hoc, mbuo duqv dingh gong se mbuo dingh haaix nyungc? Mbuo gingc zeiz nyei saah? Gingc nauz, gingc norqc meix, gingc naang, gingc nda'maauh, gingc mba'ong, gingc nziaaux. Maaih ziex nyungc mbuo oix gingc. Ih zanc maaih deix mienh gorngv liemh nziouv yaac gingc. Yie mv hiuv gorngv naaiv za'gengh zien nor fai mienh gorngv jatv a'nziaauc. Mv baac ninh mbuo gorngv gingc nziouv nor mv bun mingh zuangx ga'naaiv, mv bun mingh wetv ndau, nzauh heix dangh nziouv faanv nziouv camv. Mbuo gingc nauz, mbuo ziouc mv mingh maeqv ga'maeqc, mv mingh gaatv mbiauh, mv mingh zoux haaix nyungc dongh waac nauz haih nyanc nyei ga'naaiv, nzauh heix dangh deix ga'naaiv mingh kuatv mbuo nyei, muoqv mbuo nyei ga'naaiv. Mbuo mienh yaac mv gorngv zaqc gorngv nauz nyanc ga'naaiv. Ninh kungx gorngv maaih ga'naaiv daaih jiuv, maaih ga'naaiv daaih muoqv mbuo nyei maeqc, mbuo nyei mbiauh, mbuo ziouc hiuv aqv gorngv naaic se benx nauz. Mbuo gingc norqc meix, norqc meix se haih nyanc mbuo nyei mbiauh. Mbuo mv gaatv mbiauh, mbuo mv mingh ziou, mbuo mv mingh zoux haaix nyungc dongh waac ndanc zuqc bun norqc meix nzang daaih haih daaih nyanc mbuo nyei ga'naaiv. Mbuo gingc naang, gingc nda'maauh, mbuo mv bieqc lomc, mv mingh saau lomc, mv mingh ndeic, aav dangh maaih naang maaih nda'maauh lo haaix faanv gamh nziex haic nyei sic. Mbuo gingc nziaaux, mbuo maiv doic ko lo. Gingc nziaaux nyei ziangh hoc mbuo oix fu'jueiv sekv-sekv nyei yiem, mv dungx mbui. Gingc mba'ong, ziex nyungc dongh mbuo gingc nyei ga'naaiv, mbuo gamh nziex jienv gingc. Mbuo nziaauc deix mv baac mbuo oix zuqc mbungh jienv zoux dorngc dongh mbuo gingc nyei jauv. Nauz, mbuo gingc jienv mbuo ziouc mv la'guaih mingh wetv, mv guaih mingh zoux haaix nyungc gaeng-zuangx lo haaix. Naang mbuo yaac simv jienv mbuo mv mingh lomc, mv mingh nzorngc zuqc ninh. Nziaaux yaac fih hnangv nyei maiv kuh mbui. Se gorngv mbuo dorngc nor benx gamh nziex haic nyei sic. Dangh nziaaux haih bouh biauv, nziaaux haih niouv mbuo nyei lamz, nziaaux haih zoux cuotv ziex nyungc heiv sic. Meih mbuo hiuv nyei fai? Dongh mbuo oix gingc deix yietc zungv nyei ga'naaiv, mba'hnoi yie gorngv jiex nyei oc, dongh mbuo gingc nyei yietc zungv ga'naaiv benx Ziouv zeix daaih nyei ga'naaiv. Se gorngv meih mbuo gamh nziex deix zungv ga'naaiv, mbuo oix zuqc gauh gamh nziex dongh wuov zeix naaiv deix ga'naaiv nyei wuov dauh Ziouv. Weic zuqc naaiv dauh Ziouv se benx hlo jiex yaac benx henv jiex wuov dauh Ziouv. Ninh maaih hatc maaz gunv duqv njiec nzengc deix zungv ga'naaiv. Dongh mbuo gec nyei deix zungv ga'naaiv benx ninh nyei buoz-dauh, ninh zeix cuotv daaih. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo maaih Dingh Gong Hnoi, mv baac se maiv zeiz gingc. Mbuo mv zuqc gingc deix ga'naaiv. Mv baac mbuo mv mingh ndeic, mv mingh zoux gong. Dongh mbuo hnoi-hnoi zoux nyei gong mbuo dingh njiec, mbuo maaih naaiv dingh gong hnoi. Yiem Mose nyei seix zeiv, Mose yaac mbuox ninh mbuo oix zuqc maaih yaac siou naaiv norm dingh gong hnoi. Ging-Sou gorngv, oix zuqc jangx jienv longc dingh gong hnoi benx norm cing-nzengc hnoi. Maaih juqv hnoi zoux meih mbuo nyei yietc zungv gong, mv baac da'cietv hnoi wuov hnoi se benx dingh gong hnoi weic fungx bun Ziouv. Wuov hnoi maiv dungx zoux haaix nyungc gong. Meih mbuo ganh caux meih mbuo nyei naamh nyouz, meih mbuo nyei nouh gauv nouh beiz, meih mbuo nyei saeng-kuv, fai yiem meih mbuo nyei zingh nyei ganh fingx mienh yaac maiv dungx zoux haaix nyungc gong, weic zuqc Ziouv longc juqv hnoi zeix lungh zeix ndau zeix koiv, caux yiem naaiv deix gu'nyuoz nyei yietc zungv ga'naaiv. Mv baac siec hnoi wuov hnoi Tin-Hungh dingh gong aqv. Weic naaiv Ziouv ceix fuqv wuov norm hnoi benx ninh nyei cing-nzengc hnoi. Dingh gong hnoi se mv zeiz gorngv oix zuqc gec haaix nyungc ga'naaiv, mv baac Ziouv gorngv heuc mbuo dingh gong. Weic haaix diuc oix zuqc dingh gong? Weic zuqc Ziouv ganh dingh gong. Zoux haaix nyungc ga'naaiv Ziouv oix zuqc dingh gong? Tin-Hungh dingh gong da'cietv hnoi. Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau juqv hnoi. Da'cietv wuov hnoi ninh ziouc dingh gong. Tin-Hungh kouv fai? Zoux haaix nyungc ga'naaiv oix zuqc dingh gong? Mv zeiz. Tin-Hungh zoux ziangx mi'aqv, ninh ziouc dingh gong. Dingh gong se weic zuqc Tin-Hungh zoux ziangx gong mi'aqv, Tin-Hungh ziouc dingh njiec daaih. Aengx nyeic nyungc daaih, Tin-Hungh weic haaix diuc dingh gong? Dingh daaih weic bun mbuo jangx taux Tin-Hungh. Jangx taux Tin-Hungh nyei en-zingh, jangx taux Tin-Hungh longc nyei ziangh hoc, jangx taux Tin-Hungh bun mbuo maaih ziangh hoc duqv dingh torqv. Mbuo duqv hitv kuonx, maiv zeiz daan mbuo ganh duqv hitv hnangv. Aengx caux jienv mbuo yiem nyei mienh yaac duqv hitv kuonx. Mbuo nyei naamh nyouz, mbuo nyei bou, mbuo nyei gong-mienh, mbuo nyei saeng-kuv, mbuo nyei ganh fingx mienh fai Janx, dongh wuov caux mbuo yiem nyei mienh yaac duqv hitv kuonx. Aengx maaih nyungc se Tin-Hungh oix ceix fuqv nyei hnoi se benx da'cietv wuov hnoi. Tin-Hungh benx ndau wuov dingh gong hnoi nyei Ziouv. Mbuo dingh gong se weic mbuo baamh mienh haih duqv fuqv, haih duqv hitv kuonx. Duqv longx jiex nyei hnoi se benx da'cietv hnoi. Mbuo duqv caux Tin-Hungh jiu tong, hoqc hiuv Ziouv nyei waac. Naaiv se benx longx jiex nyei hnoi. Benx ndau wuov mbuo hmuangv doic haih duqv lomh nzoih juangc jienv yiem biauv, maiv zuqc nzauh taux gong nyei jauv, mv zuqc kouv. Laanh haih caux laanh gorngv waac jiu tong doic. Laanh haih caux laanh orn hnyouv. Laanh caux laanh naaic nzamc taux Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv se benx da'cietv hnoi Ziouv oix bun mbuo dingh gong nyei hnoi orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih muangx nzung ndaangc oc. O Ziouv Yesu, meih haih kuv fienx mbuox meih, mbuo maiv zuqc nzauh heix, nzoih dongh eix daaih zoux leiz-baaix. Haaix dauh yiem haaix daaih hlo fiuv-fai gan deix njongc daaih, lomh nzoih dongh zoux nyei waaic taux daaih lorz Ziouv Yesu. Caux jienv Yesu yaac duqv yiem njien-youh, weic zuqc maaih ninh goux, ninh oix tengx mbuo zuangx baeqc fingx. Mbuo daaih zoux longx yaac gengh maaih hnoi duqv caux ninh mingh. Dauh dauh oix zuqc nyungc zingx mingh taux haaix ndau maiv zuqc nzauh heix. Yie gengh a'hneiv ih hnoi caux jienv Yesu, zuangx mienh lunx mienh gox, mbuo zoux Yesu nyei hmuangv doic. Dauh dauh dongh fiem dongh yiem maiv maaih bun nqoi, haih maaih haaix nyungc hnamv hoic, o Ziouv Yesu yaac tengx mbuo. Ziouv jienv yiem gong daic nyei hnoi taux daaih, mbuo haih biaux mingh haaix, meih zoux longx maaih Ziouv haih tengx. Daanh faanh mbuo oix yaac gengh maaih hnoi duqv faaux tin-dorngh. Haaix dauh meih muangx ninh gorngv, ndortv deix nyuoz mingh yaac hnamv nzuonx. Yie gengh a'hneiv ih hnoi caux jienv Yesu, zuangx mienh lunx mienh gox, mbuo zoux Yesu nyei hmuangv doic. Dauh dauh dongh fiem dongh yiem, maiv maaih bun nqoi, haih maaih haaix nyungc hnamv hoic, o Ziouv Yesu yaac tengx mbuo. Fiou jienv yiem gong daic nyei hnoi taux daaih, mbuo haih biaux mingh haaix? Meih zoux longx, maaih Ziouv haih tengx. Ganh faanh mbuo oix yaac gengh maaih hnoi duqv faaux tin-dorngh. Haaix dauh meih muangx ninh gorngv, ndortv deix nyuoz mingh yaac hnamv nzuonx. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux oix zuqc siou Dingh Gong Hnoi. Ziouv gorngv mbuox Mose, Oix zuqc mbuox I^saa^laa^en nyei zuangx mienh, Meih mbuo oix zuqc siou yie nyei Dingh Gong Hnoi, weic zuqc naaiv norm hnoi yiem yie caux meih mbuo mbu'ndongx doic jiex doic zoux jangx-hoc, weic bun meih mbuo hiuv yie se Ziouv, dongh bun meih mbuo cing-nzengc wuov dauh. Oix zuqc siou Dingh Gong Hnoi se weic meih mbuo benx cing-nzengc nyei hnoi. Haaix dauh baamz naaiv norm hnoi zungv oix zuqc daix guangc. Haaix dauh longc naaiv norm hnoi zoux gong, wuov dauh yiem ninh nyei mienh nyei mbu'ndongx oix zuqc pai guangc. Meih mbuo longc juqv hnoi zoux gong, mv baac siec hnoi wuov hnoi se Dingh Gong Hnoi. Dingh Gong nyei hnoi oix zuqc hitv kuonx, se cing-nzengc hnoi fungx bun Ziouv. Haaix dauh longc wuov norm hnoi zoux gong, weic maiv taaih Ziouv. Hnangv naaic, I^saa^laa^en nyei mienh yietc doic jiex yietc doic oix zuqc siou naaiv norm Dingh Gong Hnoi yietc liuz mingh yietc doic jiex yietc doic nyei, mv bun guangc, mv bun ndortv. Benx jienv haic nyei hnoi, benx yietc diuh lingc dongh waac Tin-Hungh paaiv njiec daaih mbuox Mose mbuox I^saa^laa^en Mienh, Meih mbuo oix zuqc zoux. Meih mbuo oix zuqc siou oc. Dingh Gong Hnoi benx cing-nzengc nyei hnoi, funx benx Ziouv nyei hnoi, maiv zeiz mbuo ganh nyei hnoi. Mv baac mbuo mienh hnangv daaih nor nzengc-nzengc camv. Mbuo zorqv norm hnoi benx mbuo nyei hnoi. Zorqv Dingh Gong Hnoi daaih zoux mbuo ganh nyei gong-muonc. Zorqv Dingh Gong Hnoi daaih bangc naaiv mingh zoux diqv dien ganh nyungc gong, dongh waac mbuo maiv zeiz faaux liangx faaux ndeic nyei gong. Mbuo zorqv Dingh Gong Hnoi daaih benx mbuo ganh nyei. M'sieqv dorn yiem biauv congx-congx, nzox lui-houx. M'jangc dorn yiem biauv mangc janx mborqv jaax jiuv a'nziaauc. Fu'jueiv yiem biauv jiuv a'nziaauc. Zong njuov zoux ziex nyungc nyei mbuo yiem biauv. Mbuo zorqv ceng Ziouv nyei ziangh hoc daaih daaih benx mbuo nyei ziangh hoc. Mbuo nimc Ziouv nyei ga'naaiv, nimc Ziouv nyei ziangh hoc, nimc Ziouv nyei hnoi daaih. Ziouv gorngv mbuox mbuo, mbuo longc juqv hnoi zoux gong, siec hnoi wuov hnoi mbuo zuqc dingh njiec, weic benx yie nyei hnoi. Dongh naaic norm hnoi benx cing-nzengc wuov norm hnoi, benx Ziouv oix ceix fuqv nyei hnoi. Mv baac mbuo maiv kangv, mbuo maiv laengz. Mbuo ganh oix lorz mbuo ganh nyei fuqv, liuz mbuo ziouc borngz jienv zoux. Maaih deix gorngv mv haih fungc zoux, qiemx jienv gong, mienh daaih lorz oix zuqc mingh. Leiz-baaix hnoi mbuo mingh lorz lai-gaeqv, mingh jaauv gong, mingh buic gong. Se gorngv janx nyei dorngx ninh mbuo zoux haaix nyungc ga'naaiv yinh wuic, heuc mbuo mingh doix jienv mbuo zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc mbuo yaac mingh mi'aqv. Cing-jaa yinh nyei mienh cingv mbuo mingh zouv lai-hnaangx, cingv mbuo mingh zoux cing-jaa, cingv mbuo mingh nyanc hnaangx, mingh zoux kaeqv, doix jienv mbuo zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc mbuo yaac guangc jienv mingh mi'aqv. Laangz nyei mienh maaih haaix nyungc yinh haaix nyungc wuic, heuc taux mbuo, mbuo ziouc guangc jienv Ziouv nyei gong mingh mi'aqv. Mbuo gengh siou Dingh Gong Hnoi nyei fai? Mbuo haiz zoux taux ih zanc mbuo haiz mv gaengh kouv fai? Ziouv gorngv, naaiv norm hnoi benx cing-nzengc nyei hnoi, fungx bun yie. Mbuo bun naaiv norm hnoi yie liuz nor, mv norm hnoi mbuo mv zoux mbuo sic jeiv nyei gong, mv zoux mbuo nza'hmien buonc nyei gong. Liuz meih mbuo oix duqv nyei se yie oix ceix fuqv mbuo, weic zuqc da'cietv hnoi benx Ziouv oix ceix fuqv nyei hnoi. Se gorngv Ziouv oix ceix fuqv da'cietv hnoi, mv baac yie mv siou, yie yaac mv dingh, yie daaih borngz jienv nyei mingh, meih borngz kouv, meih zoux gauh haiz mv maaih qaqv, ndongc haaix zoux yaac haiz maiv gaux. Weic haaix diuc? Weic zuqc meih ganh mingh borngz, meih maiv muangx Ziouv nyei waac niaa. Ziouv heuc meih dingh gong, Ziouv oix ceix fuqv bun meih. Mv baac meih haiz haaix jangx maiv haih dingh. Dingh daaih yaac gamh nziex aav dangh maiv gaux. Dingh daaih yaac haaix jangx mbuo ndortv buonv. Dingh daaih haaix jangx zoux mv cuotv haaix nyungc, baeqc baeqc guangc gong, baeqc baeqc guangc zinh guangc nyaanh. Mbuo ziouc siev mv duqv. Mbuo ziang naaic zoux jienv mingh, zoux jienv mingh, maiv dingh nyei zoux. Zoux taux gox, zoux taux cuotv baengc, zoux taux sin zaangc hei nzengc, mv haih maaih qaqv. Mbuo dingh nyei ziangh hoc se dongh waac mbuo mv haih dongz aqv. Mbuo zoux mv duqv gong aqv. Naaic norm ziangh hoc meih dingh njiec daaih. Naaic se meih ganh nyei sin zaangc mv bun meih zoux. Mv baac meih mv zeiz dingh daaih weic taaih Ziouv. Meih ziouc se nqemh Tin-Hungh mv ceix fuqv bun meih, nqemh Tin-Hungh mv mangc meih nyei fingx kouv, nqemh Tin-Hungh maiv winh meih nyei en zingh fai? Ziouv gorngv, juqv hnoi zoux gong mv baac siec hnoi wuov hnoi oix zuqc dingh gong, oix zuqc hitv kuonx, se cing-nzengc hnoi fungx bun Ziouv. Naaic norm hnoi benx Ziouv nyei. Jiex daaih wuov nzunc yie gorngv taux, se gorngv maaih hnyouv oix ceng, oix fu-sux Ziouv, oix taaih Ziouv nyei mienh, leiz-baaix luoqc wuov hnoi ninh mbuo zungv jiez gorn mbenc ninh mbuo ganh. Mbenc ziangx nzengc taux leiz-baaix ndorm ninh mbuo mv maaih haaix nyungc nyauv jiex ndaangc. Gaanv jienv zoux ziangx nyanc baac nziouv nyei mbuo mingh leiz-baaix htangh. Mbuo mingh mangc gaax maaih haaix nyungc gong zoux duqv. Mbuo mingh caux Ziouv ganh lengc jeiv nyei longc ziangh hoc caux ninh gorngv waac, mangc ninh nyei Ging-Sou, muangx gaax Ziouv gorngv haaix nyungc mbuox mbuo. Mbuo yaac mv hmuangx zaang nyei nzuonx. Mv baac mbuo mienh nor nzengc-nzengc camv. Mbuo mingh zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, aav lamh taux ziangh hoc gorngv Ging-Sou, mbuo se daaih tiux jienv hmuangx zaang nyei mingh taux wuov zueiz jienv hungh hei hei nyei. Zueiz njiec yietc norm ziangh hoc mv nangc taux. Aav dangh mbuo gorngv waac ga'naaiv mbuo yaac mv guon, gorngv waac ga'naaiv heuc daaih, naaiv mbui wuov mbui, aav dangh nauc guaax fun dangh heuc fu'jueiv, aav dangh hemx wuov dauh hemx dauh. Aav dangh buatc mienh yaac oix gorngv waac, meih naaic joux yie, yie naaic joux meih. Taux ziangh hoc mbuo ziouc gaanv jienv tiux nzuonx biauv aqv. Naaiv meih za'gengh bun norm ziangh hoc, bun norm hnoi Ziouv nyei fai? Naaic mbuo corc funx norm hnoi benx mbuo nyei buonc, mbuo cingx daaih hnangv naaic ndongc naaic nyei huaang, oix nzuonx biauv, oix mingh zoux mbuo ganh nyei gong, oix mingh mbienv mbuo ganh nyei sic. Se gorngv meih oix duqv Ziouv nyei fuqv, meih zuqc muangx Ziouv nyei waac. Ziouv gorngv heuc meih dingh, meih zuqc dingh. Se gorngv meih mv dingh, meih ganh seix funx, liuz seix samx mangc gaax. Dongh meih mv dingh, meih yaac seix zoux daaih taux ih zanc mbu'ziex hnyangx mi'aqv. Meih zornc duqv daaih nyei za'gengh camv gormx fiungc aqv fai? Liuz mbuo mangc gaax ninh mbuo za'gengh dingh gong nyei mienh, ninh mbuo caa zuqc haaix nyungc nyei fai? Ninh mbuo oix zuqc ngorc donx hnaangx, ninh mbuo zuqc mingh tov mienh nyei fai? Ziouv gorngv, yie oix ceix fuqv mbuo. Yie oix ceix fuqv naaiv norm hnoi. Se gorngv mbuo yiem jienv naaiv norm hnoi nyei ziangh hoc, Ziouv ceix fuqv hnoi, Ziouv yaac ceix fuqv taux mbuo. Mbuo mienh haaix zanc yaac zoux haaix nyungc yaac baac oix zuqc mangc hnoi mangc ziangh hoc, haaix norm hnoi gauh yaauc. Ziouv gorngv, Ziouv oix ceix fuqv da'cietv hnoi. Maaih deix mienh mingh mangc sou mv baac mv hiuv duqv gorngv haaix norm hnoi yaauc, ninh mbuo daaih kungx mingh dingc leiz-baaix hnoi yaauc hnangv. Weic zuqc Ging-Sou gorngv da'cietv hnoi se benx Ziouv ceix fuqv nyei hnoi, benx cing-nzengc nyei hnoi, benx yaauc jiex longx jiex nyei hnoi aqv. Mienh muoz-doic aac, meih ganh za'gengh dingh mi'aqv fai? Meih ganh za'gengh siou nyei fai dingh gong hnoi? Meih taaih Ziouv nyei fai? Meih nyei gorngv waac nyei ga'naaiv guon yietc i norm ziangh hoc benx haaix nyungc nyei fai? Maaih deix ziangh hoc mbuo maiv guon, mbuo mv jangx taux mienh. Dauh baav mienh ninh mbuo maaih hnyouv ngorc, maaih hnyouv nqaatv. Ninh mbuo za'gengh oix muangx, oix haiz Ziouv nyei waac. Mv baac mbuo ga'naaiv yietv mbui, ninh mbuo nyei hnyouv liemh zeih heuc mingh meih mbuo naaic, zoux bun ninh mbuo nyei hnyouv liemh zeih morngx, liemh zeih nqoi, liemh zeih lunc, la'kuqv mi'aqv, a'jang muangx taux haaix. Meih mbuo siou naaiv norm hnoi, mv gaengh taux ziangh hoc mbuo liuc leiz mbuo ganh nyei hnyouv, liuc leiz mbuo ganh nyei gong fong mingh. Mv gaengh taux ziangh hoc mbuo mingh ndaangc aqv. Mingh liuz mbuo maiv huaang, mbuo za'gengh mangc jienv Tin-Hungh ceng hnangv. Mbuo mv mangc ga'nyiec nyei mienh. Mbuo mv dungx mangc gorngv dauh lov yaac taux daaih, yie mv oix mangc ninh. Dauh mienh yaac daaih, zoux hnyouv ga'naaiv bei yie zuqc mingh huaav simv pien deix. Se gorngv mbuo mangc mienh, mbuo mv oix zoux leiz-baaix. Mangc gaax wuov dauh mienh zoux leiz-baaix jienh gorngv baac mv ziangh horngh. Mangc gaax wuov dauh auv ndongc naaic gorngv ninh hnamv Tin-Hungh mv baac mangc gaax ninh nyei maengc. Se gorngv mbuo mangc mienh zoux bun mbuo namx, meih mbuo zuqc mangc Tin-Hungh. Mangc Tin-Hungh wuov bung caux meih ganh, mbuo haaix nor beiv jienv zoux nor, mbuo hnyouv mv namx, mbuo yaac mv dingh. Mv baac se gorngv meih haaix zanc mbuo mangc mienh, zorqv mienh daaih beiv mbuo nor, mbuo haiz mbuo ganh gauh yaauc, mbuo ganh gauh longx. Mienh mv benx nor, zoux bun mbuo hnyouv zanc naaic namx njiec mi'aqv orqc. Tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo, bun meih mbuo buatc gorngv Dingh Gong Hnoi se benx yietc norm hnoi dongh wuov jienv haic nyei hnoi. Mouz laanh mienh oix duqv Ziouv nyei fuqv, meih mbuo oix zuqc dingh gong. Baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Yiem jiu-baang gengh oix zuqc dorng hnyouv, juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong. Yie mbuo gengh naaiv hnoi-hnoi zuov jienv, zuov jienv meih daaih caux yie mbuo dongh hnyouv, ganh deix daaih zoux Ziouv gong, meih maiv duqv gorngv mingh haaix. Mbuo meih oix zuqc hiuv naaiv, naaiv norm jiu-baang benx meih nyei caux yie nyei. Yiem jiu-baang gong zoux gengh maiv camv, ziex nzangc yie mbuo zoux maiv hingh. Tov meih daaih tengx jienv hnamv gaax, dongh meih haiz nyei meih za'gengh zuqc zoux. Tov meih dorh meih cong-mengh daaih tengx jienv duqv nyei fai? Zoux meih nyei domh zingh nyei tengx jienv dorh jiu-baang, Tin-Hungh gengh a'hneiv. Mbuo jiu-baang gengh juangc dauh Njoux Ziouv, zuqc dongh hnyouv gapv qaqv zoux leiz-baaix. Tov wuov baan naaiv zuqc tengx daux gaux, bun laanh hnamv laanh tengx hnyouv qaqv daaih jaax. Mbuo dongh hnyouv bun Saadaan gengh zuqc nyei gengh oix biaux. Juangc jienv ceix Ziouv jiu-baang, ninh duqv zipv njang-laangc mbuo duqv ninh ceix en. Yiem jiu-baang gong za'gengh maiv camv, ziex nzangc yie mbuo zoux maiv hingh. Tov meih daaih tengx jienv hnamv gaax, dongh meih haiz nyei meih za'gengh zuqc zoux. Tov meih dorh meih cong-mengh daaih tengx jienv duqv nyei fai? Caux meih nyei domh zingh nyei tengx jienv dorh jiu-baang, Tin-Hungh gengh a'hneiv. Mbuo jiu-baang gengh juangc dauh Njoux Ziouv, zuqc dongh hnyouv gapv qaqv zoux leiz-baaix. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.